Central Bureau Communication Agartala Branch ni saktharmung bai srangsalo TIT College nogo kaisa pandani bisingtwi khlaijakha salsani bagwi awareness program. Pandao manjakha Additional CEO Subhasis Banerjee, TIT College ni Principal Bijay Kumar Upadhyaya, CBC Agartala Branch Officer Sudipta Kor tei Dean Junu Debbarma akosong. Aboni yagulo TIT College ni rwng swrwngnai rokno twiwi India and General Election no twiwi khlaijakha kaisa quiz competition. Systematic voters education and electoral participation. What does it actually mean? Even before going to the details, what Election Commission is mandated by Article 324. Article 324 of the Indian Constitution has given power and responsibility both that for preparation of electoral roll with the names of eligible voters, you have to prepare electoral roll, and on the basis of purified electoral roll, you will have to conduct election. Bureau Report, Chini Khorang.